Fakahaofi fēfē kitautolu mei he ikuʻanga ʻo e manu fekai? Sai, ko e ʻuluaki meʻa ke mahino pē kiate kitautolu, ko e fakaʻilonga ʻo e manu fekai ʻoku ʻi he nima mo e laʻe. Talamai kiate kitautolu ʻe he vahe 13 veesi 17, ko e hingoa ʻo e manu fekai mo e fika ʻo hono hingoa. Ko hai e hingoa ʻo e manu fekai? Ko e tēvolo pē ia, ko Sētane pē ia, ko e ngata pē ia, he ko e talākoni ko e vahe 12 veesi 8 mo e 9, ʻoku talamai ko e tēvolo, ko Sētane, ko e ngata pē ia. Pea ko e talākoni pē ʻoku ne ʻange hono mafai ko ia, ʻa ia ko Sētane pē ʻoku ne ʻange hono mafai ki he manu fekai ʻuluaki ʻoku ʻalu hake ko ē mei he tahi, ke ne faitauʻaki ki he kakai lotu, pea ko e manu fekai hono ua ko ē ʻoku ʻalu hake mei he fonua ʻi he vahe 13 veesi 11, ʻoku nifo ua ia hangē ha lami, kae lea hangē ha talākoni, pea ʻoku ne fai e pule kotoa pē ʻa e talākoni. Pea ʻoku hanga leva ʻe he manu fekai ko ē ʻo fakamoʻui e ʻīmisi ʻo e manu fekai. ʻA ia ko e ʻīmisi pē ia ʻo e tēvolo, ʻīmisi pē ia ʻo Sētane, koeʻuhi ke fakafou ai e ngāue ko ē ʻa e manu fekai, ko hono fakatangaʻi ʻo e kakai ʻoku nau tuʻu he folofola ʻa e ʻOtua, ʻa ia ko ē ʻoku nau lea ʻaki e fakamoʻoni ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia, ko e ʻaho ni kāinga, ʻoku ou tui au kapau te tau ʻuluaki sio pē he loto fale ʻo e siasi, ko e kakai ia ʻoku nau taukaveʻi nautolu e ngaahi tui taʻefakatohitapu, hangē ko e tui ki he fakasōtoma, hangē ko e tui ki hono hilifaki nima ʻo e kakai fefine ke faifekau. Ko e ngaahi ngāue ko ia ʻoku fehangahangai ʻaupito ia pea mo e meʻa ʻoku tuʻutuʻuni he folofola ʻa e ʻOtua, ko e ngāue ʻa e manu fekai, ko e fakaʻilonga e kakai ʻoku nau hū ki he manu fekai. Sai, ko e hā leva e ikuʻanga e manu fekai? Naʻa tau ʻosi lea pē ki ai ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke toe fakamahino he ko ʻetau talanoa pe fakahaofi fēfē kitautolu mei he ikuʻanga e manu fekai. ʻA ia kapau ko e manu fekai ko hono hingoa pē, ko hono fika ʻe 666, ko e fika pē ia ʻo Sētane, ko e fika pē ia, ko e hingoa pē ia e manu fekai, ko e tēvolo pē, ko e ngata pē ia, ko Sētane pē ia ʻoku haʻu. Kapau ko hono ikuʻanga, talamai kiate kitautolu ʻe he vahe 14 veesi 9, pea ʻilonga ʻa ia ʻoku lotu ki he manu fekai mo hono ʻīmisi, pea ʻoku ne maʻu e fakaʻilonga ʻi hono laʻe pe ʻi hono nima. ʻA ia ko hono ʻuhinga ko e fakaʻilonga ia ʻo Sētane, tohi e hingoa ʻo Sētane he laʻe mo e nima e kakai ko eni, koeʻuhi he ʻoku nau kau kinautolu, ʻoku nau fakafepaki kinautolu ki he folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke nau kei tui kinautolu ki he fakamoʻoni ko ē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Talamai ko e kakai ko ia, te ne inu mo ia foki ʻi he uaine ko e tautea mei he ʻOtua, ʻa ia ʻoku fakatau taʻehuʻi ki he ipu ʻo ʻene houhau, pea ʻe fakamamahiʻi ʻaki ʻa e afi mo e sulifa ʻi he ʻao ʻo e kau ʻāngelo, pea ʻi he ʻao ʻo e Lami, pea ʻe ʻalu hake ʻa e kohu ʻo ʻenau mamahi ʻo lau e kuonga pea taʻengata, pea ʻoku ʻikai hanau mālōlō ʻi he ʻaho mo e pō, ʻa kinautolu ʻoku lotu ki he manu fekai mo hono ʻīmisi, mo ia fua pē ʻoku ne maʻu e fakaʻilonga ko hono hingoa. Sio, pea ʻikai ngata ai, ka ʻoku toe talamai pē kiate kitautolu, ko e meʻa pē eni ʻoku hoko ko ē ko e ikuʻanga e manu fekai, talamai vahe 20 veesi 10, Fakahā vahe 20 veesi 10, ʻe ʻalu mai e ʻEiki ke fai fakamaau, pea talamai leva pē ko e tēvolo naʻe kākaaʻi kinautolu. ʻA ia ko hono ʻuhinga ia naʻe kākaaʻi e ngaahi kakai ko ē ʻa e manu fekai. Naʻe lī ia ki he ano afi mo e sulifa, ʻa ia ʻoku ʻi ai foki mo e manu fekai, mo e palōfita loi, pea ʻe fakamamahiʻi kinautolu ʻi he ʻaho mo e pō ʻo lau e kuonga pea taʻengata. So, ko e meʻa mahuʻinga eni, ko e tēvolo mo e manu fekai mo e palōfita loi. ʻA ia ʻoku mahino leva, ko e manu fekai ʻuluaki e manu fekai ko ē ʻoku hoʻona ko hono ʻīmisi ē, ʻa ia ko ē naʻe fakamoʻui ʻe he manu fekai ua. Ka ko e manu fekai ua eni ʻoku fakahingoa mai ko e palōfita loi. He ʻoku talamai foki ʻoku haʻu ia ʻoku fōtunga hangē ha lami, ka ʻoku lea ia hangē ha talākoni. ʻA ia ʻoku lea ia ʻo fakafepakiʻi e folofola ʻa e ʻOtua. Lea ia ʻo fakafepakiʻi e kakai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Lea ia ke fakatangaʻi ʻa e kakai ʻoku nau kei tui ki he Tohi Tapu mo e folofola ʻa e ʻOtua, kāinga. Meʻa pē ʻoku hoko ʻi loto siasi ʻi he ʻaho ni, ʻi he kakai ko eni ʻoku nau tui ki he fakasōtoma, ʻoku nau fakatangaʻi nautolu e kakai ʻoku nau kei tui, hangē ko mautolu, mau kei tui ki he folofola ʻa e ʻOtua, mau kei tuʻu he ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Ko e ngāue e manu fekai, ko e fakaʻilonga e manu fekai ʻoku ʻalu mo e kakai ko ia ʻoku nau hanga ʻo fakafepaki. ʻOku talamai ko e palōfita loi ia. Pea ʻe fakamamahiʻi kinautolu he ʻaho mo e pō ʻo lau e kuonga pea taʻengata. ʻE anga fēfē hono fakahaofi kitautolu mei ai? Sai, ʻoku ʻi ai e vīsone ʻa Sione vahe 15 ʻo Fakahā veesi 2 mo e 3, ʻoku pehē, pea u vakai ha meʻa ʻoku hangē ha tahi sioʻata ʻoku fiofio afi, pea ko e kau ikuna ʻo e manu fekai, mo hono ʻīmisi, mo e fika ʻo hono hingoa. ʻA ia ʻoku mahino pē ko e fika ʻo hono hingoa, ʻa e 666, ko e fika pē ia ʻo Sētane. Ko e mātuʻaki taʻekakato, he ko e fitu, Ko e fika ia ʻo e kakato ʻi he tohi Fakahā. Pea ʻoku talamai ko e kakai ko eni naʻa nau tuʻu he tahi sioʻata ʻo nau toʻo e ngaahi haʻape ʻa e ʻOtua, pea naʻa nau hiva ʻi he hiva ʻa Mōsese ko e tamaioʻeiki ʻa e ʻOtua, pea mo e hiva ʻa e Lami mo nau pehē, ʻOku lahi mo fakaofo hoʻo ngāue, ʻa e ʻAfiona ko e Aoniu, ko e ʻOtua aoniu, ʻoku totonu mo moʻoni ho ngaahi ʻalunga, ʻa koe ko e Tuʻi ʻo e ngaahi kuonga. ʻA ia, mahino ʻoku nau tuʻu, ʻoku nau ikuna, ko e meʻa ʻi he ngāue ʻa e ʻOtua. Sio, ʻoku ʻikai ke nau hiva ʻaki nautolu haʻanau ngāue, he naʻe ʻikai ke nau lava ʻe nautolu ʻo ikunaʻi haʻanau, nau hiva he ngāue ʻa e ʻOtua. Ko e hā leva e ngāue ʻa e ʻOtua naʻe fai ke tupu ai ʻenau ikuna? Talamai kiate kitautolu ʻi he vahe 11, ʻi he vahe 12 veesi 11, naʻa nau ikuna ia, naʻa nau ikuna e tēvolo, ʻa e manu fekai, ʻa e palōfita loi, mo hono ʻīmisi, naʻa nau ikuna ia, ko e meʻa ʻi he taʻataʻa ʻo e Lami, mo e lea ʻo e fakamoʻoni naʻa nau fai, pea naʻe ʻikai te nau mamae ki heʻenau moʻui, ʻo aʻu ki heʻenau mate. Sio ko e meʻa mahuʻinga ia. ʻA ia ko e ʻahiʻahi ko ē, ko e tukuaki ko ē ʻoku fai ʻe Sētane, talaange ʻe Sētane ki he ʻOtua, ala ki heʻenau moʻui, ʻahiʻahiʻi ʻenau moʻui, pea te nau liʻaki ʻe nautolu koe. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku kau ai ko ē ʻe lava he kakai ia ko ē ʻoku nau maʻu e fakaʻilonga e manu fekai ke nau fefakatauʻaki. He ʻoku nau lava nautolu ʻo moʻui ʻi māmani. Ko e ʻahiʻahi ko ē kakai ʻa e ʻEiki, ala ki heʻenau moʻui. ʻAhiʻahiʻi ke toʻo ʻenau moʻui. Ko e sio ko e meʻa ko ē kau faifekau ko ē ʻoku nau tali fakasōtoma, koeʻuhi he ʻoku nau fai nautolu ke fakahaofi ʻenau moʻui, nau mamae ki heʻenau moʻui mo honau ngaahi fāmili. Ko hono ʻuhinga ʻoku nau pikitai ai honau lakanga, nau ʻilo pē ʻoku loi e meʻa ʻoku nau tui ki ai. Nau pikitai heʻenau lakanga he faifekau, koeʻuhi he maʻu ʻenau moʻui. Ko e kakai ʻa e ʻEiki, ʻoku ʻikai ke nau mamae nautolu ki heʻenau moʻui. Ka mole, fakafetaʻi. He ʻoku talamai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ka mole, ko ʻene toki maʻu ia ʻa ʻetau moʻui. ʻA ia ʻoku talamai naʻa nau ikuna ʻaki ʻa e taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa e fakamoʻoni ko ē ʻo ʻenau lea, ʻa ia ko ʻenau fakamoʻoni ko ē naʻe fai, talamai ko e fakamoʻoni naʻa, ko e lea ʻa e fakamoʻoni naʻa nau fai, talamai ʻe Sione hē, ʻa e fakamoʻoni ko ē naʻe fai ʻe Sīsū, ʻa e fakamoʻoni fē, fakamoʻoni ʻa ko hono taʻataʻa. Ko hono taʻataʻa ko ia ʻoku fakamoʻoni ʻetau maʻu e moʻui taʻengata ʻi hono huafa. Ko e fakamoʻoni ʻoku fai heni ko e pea ʻikai ngata ai, ko ʻenau taʻemamae ki heʻenau moʻui. Sai, ko e anga fēfē ʻenau ikuna he taʻataʻa ʻo Kalaisi? ʻOku talamai leva kiate kitautolu he vahe 7, ko e meʻa mahuʻinga vahe 7, pea ko e veesi 9 ki he 14. ʻA ia ʻoku sio ʻa Sione ki he fuʻu kakai lahi ʻoku ʻikai ke lava hano lau, mei he puleʻanga kotoa pē, mo e matakali, mo e faʻahinga, mo e lea, ʻoku nau tutuʻu ʻi he ʻao ʻo e taloni ʻi hēvani, pea mo e ʻao ʻo e Lami, ʻoku nau kofu ʻaki e ngaahi kofu hinehina tōtōlofa, pea ʻoku nau toʻo e ngaahi vaʻa paame, pea ʻoku nau kalanga leʻo lahi ʻo pehē, Ko hotau fakamoʻui ʻoku mei hotau ʻOtua ʻa ia ʻoku ʻafio ʻi he taloni, pea mei he Lami. Sio ko e kakai ʻoku nau tuʻu he langi, ʻoku ʻikai ke nau lea kinautolu ʻi hanau fakamoʻui ko ē naʻe papitaiso he vai lahi, pe ko e Siasi Uēsiliana, pe ko e hā e ngaahi meʻa naʻa nau fai. Nau lea pē ko honau fakamoʻui, naʻe fai ia ʻe he ʻOtua, ʻa ia ʻoku ʻafio ʻi he taloni, pea mo e Lami. Naʻe anga fēfē hono fakamoʻui kinautolu ʻe he ʻOtua? Talamai leva kiate kitautolu he veesi 13 mo e 14. Pea naʻe tali ʻe he taha ʻo e kau mātuʻa ʻo ne pehē mai, Ko hai ʻa kinautolu naʻa kofu hinehina, pea ko ʻenau haʻu mei fē? Pea u pehē kiate ia, ʻEku ʻEiki, ko koe pē ʻoku meʻa. Pea ne meʻa mai, Ko eni ʻa kinautolu ʻoku haʻu mei he mamahi lahi, pea naʻa nau fō honau kofu ʻo fakahinehina he taʻataʻa ʻo e Lami. Sio ko e ngāue ʻa e ʻOtua naʻa ne fai ke fakamoʻui ʻaki ʻa hono kakai mei he ngāue ʻa e manu fekai. Ko e taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ne fō ai honau ngaahi kofu, pea ʻikai ko ia pē, ka naʻa ne hanga ʻo fakahaofi kinautolu, ne hanga ʻo ʻange kātaki mo e loto kīkītaki, ke nau lava fehangahangai mo e ngaahi fakamamahi ko ē ʻo e nofo pōpula mo e heletā, ʻa ia ko ē naʻe hanga ʻe he ʻīmisi ʻo e manu fekai ʻo ʻai kiate kinautolu, ke toʻo ʻaki ʻenau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo aʻu pē ki he mate. Kakai ni naʻe fō honau kofu ʻo fakahinehina he taʻataʻa ʻo e Lami. Pea ʻoku talamai leva he vīsone ko ē naʻe mamata ki ai ʻa Sione, Fakahā vahe 20 veesi 4, ʻoku talamai leva, Pea u vakai ha ngaahi taloni, pea naʻa nau nofo ki ai, pea naʻe tuku kiate kinautolu ʻa e fakamaau, pea ko e ngaahi laumālie ʻo e kakai ne tuʻusi honau ʻulu, koeʻuhi ko ʻenau fakamoʻoni kia Sīsū, pea koeʻuhi ko e folofola ʻa e ʻOtua. Sio, ʻa ia ko e kakai ko ē ʻoku ikuna naʻe tuʻusi honau ʻulu, koeʻuhi ko e fakamoʻoni ʻa Sīsū, pea mo e folofola ʻa e ʻOtua. Talamai leva, ko kinautolu ē naʻe ʻikai lotu ki he manu fekai, ʻumaʻā hono ʻīmisi. Sio ki ai, mahino pē. Kapau te tau tuʻu pē he folofola ʻa e ʻOtua, tau tuʻu pē he fakamoʻoni ko ē ʻa Sīsū ʻo aʻu ki he mate. Ko e kakai ʻa e fakamoʻui. He ko e kakai ʻoku nau tukulolo ki he manu fekai, ʻa ia ʻoku nau fai nautolu, nau lea nautolu tatau mo e manu fekai, nau malangaʻi nautolu e fakasōtoma mo e ngaahi meʻa ko ia. Ko e kakai ʻa e manu fekai, sio, talamai, naʻe fokotuʻu kinautolu, pea naʻe toe moʻui kinautolu ʻo nau hau mo Kalaisi ʻi he taʻu ʻe 1000. Sai, ko e meʻa ko eni, ʻa e toe fakamoʻui e kakai ko ia, ko e toetuʻu ʻuluaki, ʻoku talamai ʻe Paula kiate kitautolu. Kuo ʻosi hoko pē kiate kitautolu ʻoku tui. Sio ki he, naʻa tau kaungā, naʻa tau talangataʻa, ʻEfesō vahe 2. Neongo kuo tau mate ki he ngaahi talangataʻa, ka naʻa ne kaungā fakamoʻui ʻa kitautolu mo Kalaisi, ko e kelesi pē ko ʻetau moʻui mei ai. Pea ne kaungā fokotuʻu kitautolu mo ia, mo ne kaungā fakanofo mo ia ʻi he ngaahi feituʻu ʻo langi ʻia Kalaisi Sīsū. Sio, ʻosi fakanofo kitautolu, fakatoetuʻu kitautolu, fakanofo kitautolu ia mo Kalaisi. ʻA kitautolu ʻoku tau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, tau tuʻu heʻene folofola. Ko e meʻa pē te tau hao ai mei he ngāue ʻa e manu fekai. Kāinga, ʻoua te mou manavahē moutolu, pe ko e huhu maluʻi, pe ka aʻu fakatangaʻi kitautolu. ʻOua te tau manavahē kitautolu, ʻoua te tau mamae kitautolu ki heʻetau moʻui ʻo aʻu pē ki he mate. Koeʻuhi ko e hā? Koeʻuhi kuo ʻosi hanga ʻe he ʻEiki ia ʻo fakatau ʻetau moʻui. ʻOsi hanga ʻe he ʻEiki ia ʻo fō hotau kofu fakahinehina he taʻataʻa ʻo e Lami. Talamai Fakahā vahe 22 veesi 14, mo e veesi 14 mo e 15, te tau hū kitautolu he ngaahi matapā ʻo e kolo, ʻo nofo he kolo ʻo e ʻEiki. Fakafetaʻi. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā.